Bagwi 83 jon simi se tongo hwnkhe. Chwng school rogo master recruit khlaio hwnkhe, aro khe main development hwnkhe bisio hwnkhe chwng tamo khlaimaya. Abo chwng protek bosor kisa kisa khlai nahar khe chwng nahar maya de. Even borokno fixed pay ri phano. Borom gwnang chairman. Ekoi kok bar bar hwnmani hai. Rang tongkhe chwng tabuk sudu village secretary ya, chwng sub divisional, sub zonal development officer rok omo hai miya phano bo question tongwi. Jekunu officer chwng tabuk no rang tongkha hinkhe nawi mano. Khumpui Academy nangsokmani bagwi manakha, phiya ba village secretary hinkhe tabuk state government ni je rohorjak deputy staff jehetu tong tongo, village committee choliwi ni tongo. Hinkhe urgently tabuk chwng nana hinkhe fund bo kwrwi. Chini ADC 587 ADC village tong phano, aro jaga state ni je officer rok bai secretary rok bai cholai tongo. Hinkhe function 15. Borom gwnang chairman, boni Confusion jawab bai. Please, honorable member, nini question ni clear aro clarification rwkha. Please sit down. Nini next. Borom gwnang chairman. Omo to chwng to ADC o development wngya hwnwi saya. Please sit down. ADC secretary is not permission. Please sit down. You don't আপনি আপনার question number মাননীয় সদস্য তথা বিরোধী দলের নেতা বিমল কান্তি মহোদয়, আপনি আপনার অ্যাডিটেড কোয়েশ্চেন উল্লেখ করুন। আমি মাননীয় সদস্য পদ্মলোচন ত্রিপুরা মহোদয়কে অনুরোধ করছি, কোনো কারণ ছাড়া বিরোধী দলের সদস্য বলেই বিরোধিতা করা এটা ঠিক নয়। প্লিজ, গঠনমূলকভাবে আপনারা আলোচনা করবেন, এই আশা রাখছি। মাননীয় সদস্য তথা বিরোধী দলের নেতা। Honorable Chairman, Honorable MDC ni je proshno, জনজাতি সম্প্রদায়ের সামাজিক বিধি প্রণয়নের জন্য সরকারি নিয়ম অনুসারে পদক্ষেপ নেওয়া হয়েছে কিনা? Chwng miya phano pal bill pass khaikha, are place khaikha, chini house o, chini pobitro house o chwng miya phano 14 ta chwng chini samajik bidhi ba customary law no chwng place khaikha discussion ni bagwi. Jamatia Customary Law Act wngwi thangkha, abo onumodon mankha 2017 o. Bono, boni bagwi kuno takswk jora rule frame khaijaya kho. Tabok je bad baki customary law, modified customary law chwng place khaikha, total 14 ta miya phano chwng place khaikha. Hambai. যে এখানে তো গতকালকে ওই, Kokborok bai sadi, Kokborok bai. গতকালকে Kokborok bai sadi. Oh, please. Don't interfere. হাউসে বাংলা এবং ককবরক। Mother tongue Chakma wngkha ang Kokborok bo mai. Lekin oro de respected chairman cha, oro ki sudu Kokborok de wngnai, na others language bo wngnai? Jodi constitution ni Ang bujiya, Kokborok bai sadi. Sudu Kokborok bai sanani আপনি আপনার প্রশ্ন করুন। Sanai tongkha sa. Obo proshno, only for Kokborok de. Kokborok bai wa. Chairman sir, only sanang khaida. Chwng oro bujiya, oi haino achuk tongna, Bangla bai sadi, Bangla bai sadi hwnkhe chwng bujiya, Kokborok bai chwng clear wngo, obo sama tam dos tongna. Ayang se masa mo. Are basa tongo, chini basa tongo. Asuk, asuk. Bo ani ni sabo. Chini jomo chini mok tongo, wansa tongo to bujina nangnai bo nijim Chakma. সদস্যদের অবগতির জন্য আমি ঘোষণা করছি, Constitution Election Conduct of Business Rules 1985, এডিসির অধিবেশনে রাজ্যে আপনি বাংলা ভাষায় Thank you, sir. কারণ চেয়ারম্যান স্যার, আমি যখন নির্বাচিত হওয়ার পর এই হাউসে আসি, আমি হাউসে আসার পর আমি বলেছি, হাউসে আসলে পরে আমাদের ভূমিকা কি? আমরা তো একটা পার্টিকুলার দলের প্রতিনিধি হতে পারি, কিন্তু চিন্তাধারা, মানসিকতা আমার সমগ্র এডিসি এলাকার মানুষের জন্যই এখানে আমার রাজনীতির উদ্দেশ্যে কথা বলতে হয়। আমি যখনই ট্রেজারি বেঞ্চ হোক বা এই দিকের এই অপোজিশন বেঞ্চ হোক, যখনই কোনো একজন নূতন যুবক, ইয়াং, ভালোভাবে প্রশ্ন আনছে, ভালোভাবে ডিসকাশন করছে, আমি তাকে বাহবা দিই, কারণ উৎসাহ দিতে হবে। কিন্তু আমি আশা করি নাই এইভাবে ব্যবহারটা। তো যাই হোক, আমার প্রশ্নটা হচ্ছে স্যার, সাপ্লিমেন্টারি, গতকালকে 14টা সাবমিট হয়েছে কাস্টমারি ল, এটা খুব ধন্যবাদযোগ্য, অনেকদিন পরে এটা হয়েছে। এখন বাকি যারা আছে, যেমন ধরেন আমরা পশ্চিমাঞ্চলের লোক যারা আছে, সাঁওতাল, মুন্ডা, উরাং, ভিল, এই সমস্ত যে, এরপরে হালাম সম্প্রদায়ের মধ্যে যেমন আপনার রাংলং, এই সমস্ত সম্প্রদায়, তাদের জন্য কোনো যোগাযোগ করা হয়েছে কিনা এডিসি প্রশাসন থেকে, বা তারা কোনো এটা এখানে সাবমিট করার কোনো চেষ্টা করা হচ্ছে কিনা, এটাই জানতে চাই। Rangkhol, Kuki Satrai ni Rangkhol ni joma. Obo Halam Satrai ni Ranglong, Ranglong. Process, under process, borok submit khai thung. Aini constituency to Kumarghat RD block. Oro khe bo noita ADC village committee tongo. Pura o administrative block o noita ADC village committee tongo. Tre hwnkhe Chandipur o charta, oi loge o aro tinta tongo. Oro khe bo Gournagar, Gournagar tin, Chandipur o khe bo charta, satta. Kaje o satta twi alada ekta sub zonal committee khe maio. Obo noita to existing tongo. Obo sudu ekta RD block o. Kaje oro oi motamuti administration onek subida wngnai. Bo aini prostab je onurodh khena chairman sir apni madhyomo mannang Chief Executive Member no je Kumarghat or ei Chandipur bai Gournagar. Karon Nagaon o satta village committee hoye ekta sub zone tongo. Jampui Hill o satta village committee hoye ekta sub zone. Kaje obo maio. Thank you, sir. Hambai borom gwnang chairman, chini borom gwnang MDC, je suggestion rwmani chwng EC o discussion khailainai. Chwng naiwi prosason no jonogon ni subidha khe bahai khe khaimano, boni mutabek chini sub zonal rok bo chwng bifurcate khainai. Hambai. Okay.